ese tiempo que no es el que nos queda, ese hueco que pese a todo nos custodia, esa precaria línea que fracciona la vida en dos mitades, nos exige vivir lo que transcurre, me advertías. Vivir sin deserción y una cierta lujuria, porque tal vez el mundo se disperse y nos vuelva a excomulgar sin que nos guarde un sitio. Vivir lo que va estando, hacia afuera, como la luz que echa raíces en una huella sin memoria.